Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. RSO-r main target óilde Rohingyar hátiyar dóre fati ARSA de oinno gínoré hótom gorón. Mog bagi loiyóre miliyóre nicár dabair business gorón hoiyóre Bangladecór midiyar mazé leikké de dahá zar. Yar baade endilla 31 zon hañsé hañsé Mog bagir membar adde oinno oinno hátiyar dóroiya militarir hañsé selendar óiye hoódde hátiyar cóo, inor babote aró oinno kissú hóbor asé, incállah onoráre zanaiyum. Aijja tarík óilde 12 tarík May 2026, aijja din óilde mongolbar. Toi foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, yián óilde, yiántu aijjattu dui ek din age zibá niki Arakan Rohingya Army, ARA, Nobi Hosen zibá commander in chief asé, Nobi Hosenor torfóttu ekkán lamba kilip nelai buli hoór, asór mazé aine fúni, onora honikka fúinno no fúni fari. Te hár eçé Bangladecór kissú midiyar mazé inoré tuli dóijje de dahá zar. Te kintu tuli dóijje de kintu hokkán hotá onoráre zanaiyum, hás goríyore onora fúniba. Toi zibá niki hoóde Arakan Rohingya Army, ARA-r commander in chief asé hoóde, zibár nam bóle Nobi Hosen. Íbar torfóttu hoóde edin uggwá hoóde video nelaiye, ze video mazé hoóde kissú hoóde serious ilzamat hosúri ókkol lagaiyé, mani dawa goijjé Nobi Hosenor torfóttu en hoiyóre leikké. Yar baade aró hoiyé de, íbattú hoóde endilla beca beci hoóde proof, sobut, video ókkol asé. Kiyór babote en hoódde hoilé, zibá niki Rohingya Solidarity Organization, RSO asé, RSO loiyóre, Mog bagi loiyóre, endilla nicár dabai dana ókkol ziín niki asé de asé, íinoré mani fatha de, bodola bodoli goré de. Yani, for example hísabe hoitó saádde hoilé, Mog bagi ókkole nicár dabai yabar tablet ókkol aníyore mani RSO-re de. Toi RSO-ye íinor bodolar mazé hána ókkol endilla Mog bagire de, mani ration ókkol eriya. Te endilla iín ar RSO-r but loiyóre ar Mog bagi ókkolor but loiyóre afosor mazé bodola bodoli goré de endilla en hoiyóre eçé Bangladecór media ókkolor mazé leikké. Te yar baade aró hoiyé de, zibá niki Nobi Hosen asé, Nobi Hosenottú hoóde aró dawa goijjé de, zibá niki hoóde Arakan Army Mog bagi asé, ítara loiyóre, ar zibá niki RSO hoódde asé, ítara loiyóre hoóde afosor mazé beci bála bazaiya connection asé. Yar baade ar ítara duní fatiye hoóde miliyóre ham goré, especially zibá niki ARSA hoódde fati asé, ARSA-r image ziyán niki asé, yani ARSA-r nam ziyán niki asé de asé, yíanoré hótom gorí felon, hóraf gorí felon, fosai felon eriya, buzí faijjó né? Te yar baade ze fatiye hoóde Rohingya koumor azadilla buli, Rohingya koumor hókolla buli ham goré de endilla uggwá fati en hoiyóre yó eçé leikké de dahá zar. Yar baade aró hoiyé de, endilla ítarar ziín niki gair kanuni hóraf háram activity ókkol asé de asé, íinor zoriya Rohingya koumoré ki gorí feler, norom gorí feler, Rohingya koumor afosor mazé dhoilla bodhoilla muckilat ókkol aiyér, yani koume koume bútore hán hán báñgi báñgi zargói. Afosor mazé zibá niki ettehad, ettefak, biccác ziín niki táke de asé, íin hóraf ói zargói en hoiyóre yó eçé Bangladecór media ókkolor mazé leikké de motafe zana giyé. Toi aró sáñte sáñte hoódde RSO ókkole ziín niki hodún activity ókkol gorédde asé, ítarar zoriya Rohingya koumor bútore kessú fatiye hókke hókke sóiyi sóiyi Rohingya koumolla ham gorédde zetará asé, ítarar nam ódde hoóde hóraf ói zargói en hoiyóre eçé Bangladecór midiyar mazé leikké de motafe zana giyé. Toi yar baade aró hoódde endilla Rohingya koumor bútore hoóde endilla hátiyar dóroiya fati ókkol ziín niki asé, beci deri foijjonto hoóde endilla fati hoóde iín ar kessú endilla Rohingya koumor hátiyar dóroiya ókkole síra síra gorí hamó goré, lekin itare uite hosúri laga, itare ite hosúri laga. Toi yar baade aró dhoilla bodhoilla mani mamala ókkol mani bariyóre aiyé. Yar baade endilla zibá niki Mog bagi namor Mog terrorist ókkol asé de asé eriya. Toi íba loiyóre endilla mani ki nohó, ítara loiyóre ziín niki RSO hoódde asé, ítara loiyóre ziín ham goré de asé, iínor babote eçé aró lamba goríyore leikké de asé bái, iín ókkol buijjó niya. Yar baade aró tolottú leikké de, íbar torfóttu hoiyé de motafe hoóde, Bangladec adde Bormar bordari elakar mazé eçé endilla ziín niki activity ókkol sole de asé, endilla bizar ókkol añça de asé, iínor mazé endilla Rohingya refugee camp ottu kessú Rohingya ókkol, yar baade ar kessú Bangladeci ókkol, ítara hoóde Mog bagi ókkolore ration ókkol foóñsa, yar baade íinor bodolar mazé Mog bagi ókkole ítarare nicár dabai tablet ókkol de, en hoiyére hoiyé. Yar baade aró sáñte sáñte ítara ziín niki endilla Nisrat zabai ókkol activity goré de asé, foila de asé, iínor babote kissú maincé zane de hoileyó, ítarattú hottú awaz tulí no fare, agor zodi awaz tulé de hoile, ítarare dhoilla bodhoilla dhomki ókkol de, yáto ar kanunor baza loiyóre ítarare mani sip de, en hoiyóre íbattú hottú hoiyé de motabe Bangladecor media ókkolor mazé lekí de dahá zar. Te yar baade aró lekí de, endilla Rohingyar ziín niki zimmadar yáto lidar ókkol asé de asé, ín bekkúnore hoódde, mani ki no hoó, ekzonore arekzone zibá niki ilzam laga, hosúri laga de asé, íbare bondó gorón. Yar baade uggúare loi areggúa, ekzon loi arekzon, yáto ek party loi arek party mili zuliyóre endilla Rohingya koumor endilla zoruriyatolla buliyóre, Rohingya koumor hók right olla buliyóre mili zuliyóre ham gorón, en hoiyóre eçé Bangladecor media ókkolor mazé lekí de motabe zana giyé. Hás goríyóre Nobi Husonor video zibá asé de asé, íba hondilla hoiyé, ki hoiyé, hoddún hoiyé, ína hoi no fari. Eçé mediar mazé ziín lekí de asé, Bangladecor mediar mazé hín onorare hoiyé diya bái inol. Te hás goríyóre ARSO hoódde ítarattúno báfon sa, hás goríyóre ARSO hoódde ítarar image fura Rohingya koumor nozdikor mazé hon hondilla ói giyé de fura duniyar muúntu. Buijjó niya? Añí nize hámica sai de ki ARSO hoódde íba uggúa añára Rohingya koumor, especially añí nizor uddúa bicí adoijja party. Yar age ziín niki ARSO hoódde íba cántir mazé ziín Rohingya koumor mafaatolla mehénot kucíc goijjíl hoódde asé. Buijjó né? Lekin ehón yá noya goríyóre aziya dui sair fañs bosóror bútore ARSO nam diyóre ziín niki ham gorédde activity ókkol asé de asé, iín dekódde hoilé ar dhoilla dahá za, hás goríyó, especially ehón social media zobanar mazé. Buijjó niya? Te onora ARSO hoódde ítara, ziín niki ARSO mazé fuain diyó hoódde asé, maa baf ókkol, bái boinain ókkol, tuáñrattúno bicí báfon sa, buijjó niya? Te Nobi Huson hoódde íbar video mazé aró hoiyé de motabe, ziín niki ARSOr zimmadar ókkol asé de asé, ítara foriyar fuain hudúnore loi loiyóre uçé training field or mazé loi zaiyóre kessú training mening di son gorai goraiyóre uçé, beccá mazé yaba nicá dabai mazé Mog bagir gulamir mazé lagai dibo. Yar baade honókkan bec homot den hoilé eçé de maramarir mazé moillé yó de, cót roinna Rohingyar fuain more. Te ziín niki ARSOr lidar zimmadar ókkol asé de asé, ítara building bani bani tarár fuain ókkol ziín niki asé, iín Bangladecor mazé aiyeci ai gorí gorí moza mare, iín ó hoódde dahá zar uwa, buzí faijjó né? Ze Mog bagi namor Mog terrorist ókkole añárar maa boinain dóri añárar Rohingya koumore tobá goijjé, buijjó né? Bolke Nobi Husonor video mazé hoiyé hoódde motabe añárar maa boinain dóri endilla córorom zaga bai súri golai diyóre to keén keén goijjé hoódde e zalem ókkole. Endilla zalem ókkole ere miliyóre tuáñra en gorór en hoór uore. Aró lamba goríyóre lekí de asé bái, ene lai dur onora no hoidde eri ar time fúrai zaibo hoi. Te hár especially ziín niki Rohingyar fuain ókkol ARSO mazé golai diyó de maa baf ókkol, bái boinain ókkol asó, onorar bái boinain zamain fuain dóre sóiyi rasta mazé ham goríbolla buli, torbiyot do ítara ziín niki ham gorédde asé, iínor zoriya kessú ódde nai, Rohingya koum aró tobá borbad ódde dahá zadde, bolke Rohingya koumolla sóiyi illa ham gorédde ítara dó tobá ói zargói de dahá zadde, buijjó niya? Te háir nize yó yián dorhás goríyum de ARSO hoódde ziín niki asé, ítara óite oinno party óite mili zuli ham goró, agor zodi no faró den hoódde hoilé zetará ham gorédde asé, ítarare ducmon loiyóre miliyóre tobá no goríyo, nizor koumore, mani tobá gorón mani ódore nize tobá ói zon goi, ducmon ziín niki asé de asé, iín abad óibo de ódode, nizor koum ín tobá ói zaibo goi de, zulum háiya koum aró zulumot tákibo de, buzí faijjó né bái enolla? Te yar baade dusra hóbor ziyán asé, yián óilde Bormar kessú media ókkolor mazé lekí de motabe, endilla yiántu soledde thaimor mazé 31 zon hañsé hañsé Mog bagir membar adde oinno oinno hátiyar dóriya party ókkol military councilor hañsé zaiyóre hátiyar só endilla, surrender ói giyé goi hoódde endilla zana giyé. Buijjó né, onora ziín niki eçé foto ókkol dekí bade asé, buijjó né? Te ziínor mazé hoiyé de motabe, háñt zon hañsé hañsé Mog bagir membar bóle. Yar baade endilla ar 24 zon hañsé hañsé ziín niki PDF asé de asé, PDF or membar ókkol. Toi ítara nize ar ítarar hátiyar, hátiyaror gula, caitta bekkún loiyóre endilla militarir hañsé zaiyóre surrender ói giyé goi hoódde eriya, buzí faijjó né? Ar ziín niki mamala ókkol ítara mani surrender óiye de moica asé eriya, buijjó né? Iín kessú endilla Saituer asé, Mraur asé, Mongdur asé, Rasidongor asé, baade ziín niki Ayaboddi asé de asé. Toi iín bekkúnor miyaiya zuaiya hon hon zagar ítarar fura detail bekkún eçé lekké de asé bái enolla, buijjó né? Te ar hodún hátiyar ókkol ítara mani giya gosái diyé de, ar ki ki hátiyar de, iíno fura eçé detail or sáñte bekkún lekké de asé, buijjó niya? Te háir bái enolla añí edún lamba hoibolla no sair, e hotá yián hoibolla buli kucíc goríyum de añára Rohingya koumoriya, ziín niki Mog bagi ókkol asé de asé, Mog bagir membar, ítara Mog bagi sári diyóre aziya no, Yar age yó endilla bar bar endilla Mog bagi neeliyóre endilla military hañsé surrender ói giyé goi de beci bar elan goijjé de asé military torfóttu. Lekin ziín niki Rohingya koum ókkola, gairetta Rohingya ókkol, Mog bagi mazé góillo de asé, onorar ki gairetta Rohingya hoó zaibo ki begairetta Rohingya hoó zaibo? Mog bagit góliyoré ódode, Mog bagittú ziyán niki ham asé de asé nizor koumoré zulum gorá, yían nizor koumoré nize gorí de ódode yá, buijjó né? Hás goríyoré gairot goró goi, gairot tairot hoçé ekká tuai tai saiyó na, gar bútore bare honnó mazé honikka hono tán no faiyóre gairot ekká goríyoré basi táki giyé goi ni, buijjó né? Begairot bonibálla kucíc no goríyo, ze zalem ókkole añáráre tofa goijjé de asé. Aziya Mog bagir membar Mog bagi sári diyóre, military hañsé surrender óiyoré bála zindigi guzaribálla buli kucíc gorér. Aziya añára Rohingya koumoré Mog bagir zulum hái baade, buijjó né? Mog bagir ekkán uniform fini, Mog bagir hor, mane hor fáça ziín asé uá, ín finiyóre Mog bagi boni, Rohingya bagi boniyóre nizor koumoré tofa goródde. Bar bar hóbor ókkol aiyér añárar Busidongottú fara zaga ba zagattú, buijjó né? Toi añára yar age bout bar endilla hóbor ókkol tulí dóijji de asé. Tulí dóille aró, ziín niki Mog bagir membar ókkol asé, tuáñra Rohingya Mog bagit góillo, ar kessú attára muk hotá dhoilla borailla boinno de asé. Noiya noiya Rohingya koumoré, buijjó né? Ze tará hóbor no zana, ze tará ín loiré honó baza nái, endilla maincóre zulum goró hoódde, endilla beci beci fúna giyé, étolla buli óre nam dóri dóri óre no hoóidde eriya tuáñrare, buijjó né? Hér, Allah tuáñrare hedayet douk. Assalamu alaikum.